Hey, hallo. Oké, Yvonne. Ik tink dat dat Wietske, Senna. Oh. Dit bin Tjerkje en Vera. Vera Tjerkje. En Wimmy. Ja, that's Wimmy. Hey. En Tewaldine. Ik tink dat dit Yvonne is. Dat is Wietske. Oh, it's difficult. Goed zo. Goed zo. Goed zo, Wietske, Yvonne, Tewaldine. Mimmy. Vera. Tjerkje. Doe! Hey, cutie pie. Goed zo, Auke. Alina. Yes, she's also a cutie. Goed zo. Goed zo. Hallo? Hey, cutie pie. Hey, cutie pie. This is Mathilde. Tekla. Hey. Reina. En Sanne. Hey Sanne. Hey, hallo. Nieuwe Starmare. Hey, goed zo. De Reina. Hey, hallo. Alina. En Lianne. Sjors. En Ali. Hey. Tjerk. Hallo. Wow. Wat is dat? Jek. Hey jongen. Tjerk. En Tije Now he's here. Hey Tyrine. And last week, Tyrine, his big brother, Minse Tije, became a star stallion. Yes. Reina became a star mare. Yes. Her sister. Tjerk. And over there is Tjelle. There's Tjelle. Tije En Tjerk. Hey. I think this is Wietse from Herma. And this is Wunder. Hey jongen. Hallo. Wunder. Hey, jongen. Wunder. En Wietse W. En Willem. En Tycho. Wytse. Wunder. Wytse. Wûnder. Oh. Hey jongens. Okay, they are afraid. Bauke is making a new home for them. Yay. Hey!